Nā wai i hē, kātahi ka hē kē atu. Koirā tā Te Ururoa Flavell mō ngā pūrongo o te wā e mea ana kei te tautoko ia i te whakaaro kia riro mā te kāhui rangatira ā-iwi te ture takutai moana hou e whiriwhiri. Nā whai anō i tahuri atu nei mātou ki te hahu ake i āna kōrero o mua. Me te aha, Āhua tātārangi-rua ana. He māngai a Rāhui Kātene mō te rangatiratanga. Oh, definitely I see Māori ownership. He māngai a Hone Harawira mō te taitara Māori. He tohu mana motuhake tērā? Āe. Engari kaua e mea ake he māngai a Te Ururoa Flavell mō Te Rūnanga Manukura, he rōpū kua werohia e tana hoa mahi tonu. These are not issues which simply can be left for the National Party or even for the Māori Party or for the Iwi Leaders Forum to settle. Kāre a Te Ururoa Flavell i te wātea kia kōrero ki te kāmera, engari ko tōna anipā, kua horapa ki te whenua te whakaaro e tautoko anake ia i tā Te Rūnanga Manukura e kōkiri ana. Hei tāna kua rawekehia āna kōrero, ā, kua tukuna mai e te Pāti Māori āna kupu hei tirohanga mā te karere. Ka piki taku wairua i ngā kupu a Sonny Raniera Tau ki te hui a te Rūnanga Manukura. I tautoko a Raniera i te Rūnanga, hei reo pai mō te tangata whenua ki te Karauna, nā te mea, kua kōwhiria ngā mema katoa o te Rūnanga e ō rātou ake iwi. Ko tāna anō. E kore rawa e tatū noa ngā whiringa kōrero mō te takutai moana, me i kore ngā iwi, ngā hapū e noho tahi me te Karauna. Nō reira, me āta whakarongo ngā māngai ki ō rātou ake iwi, hapū rānei, me pūmau, me pono ki ō rātou whakaaro. Engari ko te mate ia, nā Hone Harawira tonu te kī, e waha ana a Flavell i ngā hiahia o te Rūnanga Manukura. Tina Wickliffe, Te Karere.